Ngiyazibusela ngaphakathi. Kanti nomsindo emhlebeni. Angiyazi banje ngizoba yintoni na. Amaxesha onke phela ngilethe umntana koqoko. Umsindo endawo ngaphakathi ovuthayo. Ngiyazibusela kodwa phela ecawini. Ngimamntandi mina tata. Ela xa sokungibuza la ndingumnqundu. Azingibuye kumnqundu. Apha ngaphakathi kumntu kuhlungu. Bakudala ngisiwa ndivuka. Ngibuze ngekhosi lapha kungaphakathi ngathi ewe ngiyalazi. Kwakunyanzelekile uba ndilifakile ngelaa xesha. Kwakungo-90 ngo-76. Ndigula phila ngamafufunyana. Ndifunye ngumama sewisile ndifaka amafufunyana. Esithi masihambe sokha umfino nomntanakhe. Sahamba sokha umfino ngaloo mini. Sabuya silambile sinqaniwe. Safike sela umngqusho kwakutantshwa ngelaa xesha. Athi umntanakhe masingene ngaphakathi. Singeneke athi umntanakhe naku kutyesityeni. Athi lo mntana kuyabamba ufuna ukusembizeni. Athi ndithe kuwe naku kutyesityeni. Bakufuna ukuyenza ngomba. Akuthatha umntana sihleka apha sitya. Yayiyikhaphetshu egutyelweyo. Satya nalo mntana. Ndatya amacephe amathathu ndahlutha impela loo mini. Zange ndiphinde ndilambe. Ndatya elo khaphetshu. Kanti eli khaphetshu linamafufunyana ndifaka wona lo mama. Kuba unomona ukuba ndithi siyadumisa ebisini. Ndandihambisini ke ngelo xesha. Ndandimhlamba nje ndingumntana. Ngomvula isikolo sawuvula ngoLwesithathu ndifunda emnyameni. Imkale ngoku ndagoduka benzawuwela intlamba. Xa ndiwela intlamba bekulu ndiyoyika kodwa ndiyazi ukuthi ndiyoyika ndafika ekhaya ndahlala. Ndafika ndalungisa impahla kuba ngolwesithathu isikolo ziyavula. Ndalungisa impahla yam. ngolwesithathu sami sabheka esikolweni sahamba nalo mntanakhe nomntakasisi wami sabheka emnyameni esikolweni. Ngifika esikolweni zangikwazi ukufunda ndalala phezu kwedesiki. Wabuza uthisela ndithe ndana ndiyazi. Amen. Mina ndiyazi uthisela ndithe. Saphuma isikolo xa sima isikolo sasihamba indlela ende. Sahamba ke sahamba sigoduka. Sasihamba etheni ndive lo mntana sekangibamba phezulu. Buza into labuza kuyibona imoto lizayo ndithi andiyiboni. Xa ngifamkela imoto ngazi 5 cents eziningi kodwa 15 cents kula mali. Demka sagoduka saleqwa ikati endleleni. Safika ekhaya. Zange ngikhuphe ndalala. Ekulaleni kwami andatya ndave ebusuku ndilambile. Ndava umbili usisho xa ndijonge edongeni ngibona umlukazi oqabela xesha. Lipstick sasithi rothi xa ndijonge ubhenga yakhala ndoyika. Kwanyanzile ukuba mandisiwe komnye umama ndiye isikolo. Ndemse ndasiwa kulo mama ngoku. Umama kwanyanzile ukuba ndifaka amakhosi ke ngoku besithi akakwazi wakhupha nokufunyana. Ahlala amakhosi ngo-90. Ndemka ndofunda ePetersini ngo-93. Ndafunda until 96 ngisenza u-9 ke ngoku. Phaya esikolweni ndahlala ndadibana nonye umfana ukuba udala ulapha esutheni nakudala ndilapha ndihlala athi ndiyakuthanda. Ndithi hayi bo. Hayi ke ndivume ke ngoku. Kanti ndivuma umfana wentombi efunda u-standard 8. Wathi laa ntombazana yethu zibe nayo class esikolweni. Wagezela kuzitshomi zakwabo sake sokubona ubana siyamazi umangcakazi indlela ezindawo zamthi. Wathi ungakhuluza ngilungiselela. Ndahlala nje. Seni ngomvulo. Kwegwinyama iza netshomi yami esikhaftini. Nginothando ngqako ehlala eTranskei ndayithatha inyama ndayitya. Subisa igama. Wagandika. Ndayitya inyama. Wabuza umuntu aseka uthenge inyama ekusingela ndipheko thina. Ndaqoqa sengikile unenze uqala. Njengoba ngomvulo nangexesha ndabheka esikolweni ngolwesithathu. Ndagqibela mhlawumbe sithi ndasuka ndowapha ekoneni. Ndemka ndonyanga ebhayi. Umama wabuza onyangayo uba uyamazi lo muntu kufaka ufufunyane because liyathetha ngathi emna ke ngamazi. Lelesibini efufunyane phakathi kwala makhosi elifakwe wona. Ndahlala ebhayi. Ndazimela ebhayi. Kuba utata phela isibuza ndithwale unyana akhe ndazimela ngoduka leya kusese 11 wasesimani goduke izengqusho nezengqumuswa ndahamba ndasiyeke njalo isikolo ngo-96 lowo. Ndiyasuka ndabheke engqumuswa kodwa goduka ndafika ekhaya ndahlala ekhaya. Abanye abantwana bayafunda bandiqhuma siyele esikolo andisenamdla sisikolo ndinakwazi ukufika ndiye esikolweni. Hayi ke ndahlala ekhaya
wafika kwenye ithomi yami wathi masothengisa inyama sithenga inyama e-Abattoir noma masihlale ngisami sothenga inyama e-Abattoir uqala nolibona ke imuntu sahlala sothengisa inyama sadibana kwisisusa sesibili saphinde sadibana ngalo kwesokugqibela lapho sathi la man umuntu makazimele because imali sinayo semthatweni ke ngexesha engqondo sazimela lo sisi akabhatalwa yena ndabhatala akabhatalwa ndabhatala ndaqhubekela ke le ndaphinde ndagula bethunana kanti lento ngizakufika ngifaka amaphumela wesithathu Mama wami khululeka andifuni hayi ndahlala wamane sithi ukhona umuntu oncedayo phaa ngathi hayi malume ukhona malume nangiphele nje malume wathi malume thani andithandi into okuhamba nayo sophinde uhambe nayo andamvumalume ndaphinda hamba naye sophinda sothenga ndagula manje sithi ukhona ikhwelethi ngathi man ndagula ndazenceha ndazonyanga enceha aphuma kunyana oqala ka-90 aphuma nawesibili aphuma naka-29 ngahlala ke nceha ndinomyeni ohlonga umgwefu bamnike emangwefini ndithi kuye ndicela uzondibona apha ndifuna uxele uba mna ndasiwa yinje emtshatweni wami wathi mna nazobona wena uzawushiyela abantu izinja zam ubuhlungu ngahlala ke ndamyeka ndahlala akeza wandithola uba undlovu ndahlala notata undlovu endala enjani ndahlala kaloku andinabazali ndahlala wathi efika ndikhulela uvuyisa nam wathi simasekwazi kaloku ukuthe izinja zinabantu hambi ubheke enjeni yakho ndahlala bethuna kodwa ndaphila kuloo nto yonke kodwa ikhosi kona namhlanje kusekhona liphumi elikhosi lihlala ingena lalindinceda kodwa ngoku liyandijikela ingxaki yayo ifuna ndirente ngotywala ukuze ndenze into ezinhle wandisela ijini ezabe bezakwenza kumzi yenzeka but ke uthixo ukhona namhlanje mama wami izawuphuma lona siba uzazikhupha namhlanje apha kasendiphuma mondihlela apha entanyeni siba newari namhlanje mama undihlela apha entanyeni siba newari ube lo mama undihambisa into endingayaziyo zesantlaka bezibona ngutata phezulu ngomgqibelo ndibe ndiqhetyiwe apha entloko undalisa nonto endingamaziyo ufikile lo mntu ngomgqibelo ezenzela iqheleyo ufike ndihleli ndamjonga into eqaqanda ndafaka incindi yakhezenkosini andisile kuba kaloku belindinceda ngoku andifuni nam ukumandlento elinangotywala kuo ngoku andifuni undinceda ndikhathelele ke malihambe kuba ke nokukhwela kubugqirha ukuba ndahlala lo tata weza uthe efayisayo ndafaka uncindi elahlelo ndifaka lutata phengalani andifumenanga uncindi undiphosile utheke ngoku emva koko wandiluma ibele bandisithila nangono yebele uyibambile le ngono wayenjenje ngathi tyhini ingono yebele yam le ayithathileyo uthe xa indinika ndayilahla kude wathonya umama yithathi bawuyishiza ukuphinda uphile ndayithatha